listo ya, vamos a iniciar, hombre. Vamos a comenzar el aniversario de Beijado Sonido Rally. Todo listo, todo preparado, señoras y señores, bienvenido. Hoy la participación de mis amigos, el abuelo del rock. Ya con nosotros, sí señor, la sensación. Hoy la presencia del festejado. Toda la gente del Sonido Rally. Mi amigo Carlos Elige, Diego Rally. Mi amigo Miguel, el famoso Mickey. El patrón Don Raimundo, sí señor. Todo listo ya. Esta noche la fiesta de Beijado, sí señor. Bienvenidos a la fiesta de Sonido Rally. Berraco, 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 la voz del barrio. Ajá, todo listo ya. Maradona. Bueno, pues jóvenes, hoy estamos más que listos, hoy más que preparados, sí señor, para celebrar este aniversario de Beijado Sonido Rally, sí señor. Creo en ti, sí, cariño, yo creo en ti. No sé a qué distancia está la luna, ni cuán lejos están las estrellas. Solo sé que en ti veo mi fortuna. Y bueno, pues qué gusto compartir nuevamente el programa, sí señor. Con mi amigo de El Abuelo del Rock, teníamos un ratito de no tocar con ellos desde que fuimos ahí con mi canal El Rocky. Un saludo a mi canal El Abuelo del Rock, que hoy nos acompaña. Gracias en especial a Don Raimundo, el patrón de Sonido Rally, un amigo del Berraco que hemos tenido la oportunidad de echar chisme con él. Un saludo a Don Raimundo con cariño, esperando que la pase de lo mejor, acompañado de sus hijos, sí señor, de Carlos, de Miguel y de toda la banda, y el famoso Diego en especial. Vamos a comenzar a bailar y lo vamos a hacer de una manera rica y sabrosa. Vamos a empezar de abajo hacia arriba con el maestro Fabio Torres, sí, y vamos a empezar con una cumbia con el ritmo y el sabor de Colombia, saludando a mi amigo Gasser TV. Buenas noches, Michelle. Sí, señor, ya nos acompaña la gente de La Gozadera para saludar al más sabroso y su china, la banda de Chicolapa que nos viene acompañando. Un saludo especial desde la cabina por parte del Berraco, sí, señor. Señoras y señores, vamos a comenzar a bailar. Sí, señor, aquí iniciamos la fiesta del aniversario de mi canal Sonido Rally Beijado. Cumbia, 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 esa María alegre, cumbia para. Sí, quedito, gordo. Cumbia, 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 esa María, cumbia alegre para gozar. Qué sabrosa que es esta cumbia por ser de la Virgen del Mar. Ahí está. Sabrosa que es esta cumbia por ser de la Virgen del Mar. Dice, vamos a iniciar sabrosa de la... Vamos a comenzar a bailar. ¿Cómo dice? Reina de los mares, a ti te cantamos, para que nos salve bien todos los... Mira qué sabroso, ¿eh? Reina de los mares, a ti te cantamos. Saludos especial para la voz del popular de los sonidos. Saludos especial para Marquitos. Llegó la banda de San Isidro, sí señor. Vamos a bailar, dice. Ya nos acompaña el amigo hermano
Simoneo y su club. A la Virgen Reina del Mar. Esta cumbia se la cantamos a la Virgen Reina del Mar. ¿Cómo dice? Con honor se la dedicamos los marinos en alta mar. Vamos a iniciar la bonita. Dedicamos los marinos en alta mar. Mira qué sabor. A cobijar La fiesta de Sonido Rally. ¿Cómo dice? Reina de los mares, a ti te cantamos, para que nos salves bien todos los Venga, sabor, y dice. de los mares, Sabroso. a ti te cantamos, para que nos salves de todos los males. Échale el sabor. Arsenidades para Kikini, ¿no? Ya está con nosotros, Andrés. Esta cumbia se la cantamos a la Virgen Reina del Mar. Esta cumbia se la cantamos ¿Cómo dice? a la Virgen Reina. Ya iniciamos, bienvenidos Con hoy. honor se la dedicamos los marinos. Ya llegó mi canal de Simón Bueno. Amistad Latina, sí señor. Cámara, Simón Bueno. Vamos a bailar, dice. Para Pikachu. Ya llegó el mini-mí. ¿Siempre con quién? La voz del barrio. Reina de los mares, a ti te cantamos, Échale el sabor. para que nos salves de todos los males. Dice. Reina de los mares, a ti te cantamos, para que nos salves de todos los males. Cumbia Samaria, cumbia marina para gozar. ¿Cómo dice? Cumbia Samaria, Ya iniciamos, bienvenidos hoy. sonará esta cumbia en la gloria por La ser de voz la del Virgen barrio. del Mar. Sonará esta cumbia en la gloria por ser de la Virgen del Sabroso el acordeón para el Cholo y el Chapa para el famoso Pitufo, sí señor. Esta noche. Saludos para Lenao Ramírez. Ya llegó la banda de Chigolapa. cumbia Samaria. ¿Cómo dice? La página Vivencia Sonidera de Izapaluca. Hoy nos acompaña. De los mares, a ti te cantamos, para que nos salves de todos los males. Reina de los mares, a ti te cantamos. Señoras y señores, estamos iniciando. Bienvenidos sean a la fiesta de Mercado Sonido Rally. Everybody in the place, let me hear ya scream. The band has Berraco. all you bastards, make some noise. Berraco. Señoras y señores, bienvenidos. Estamos al aire ya. El aniversario de Mercado Sonido Rally. El abuelo del rock, la sensación. El festejado Sonido Rally. El berraco de los sonidos ahora. Bueno, nos acompaña, llegó el tiburón. Chucho de la Ruta 53. Enviamos un saludo a Chucho, ¿cómo no? Make some noise. La voz del barrio. Tenemos un saludo para
los Heavy Rockers y los El Boy. Un saludo especial, sí señor. Bueno, pues hoy tenemos el gusto ya que nos acompañe Caster TV, tenemos el gusto que nos acompañe la gente de las vivencias sonideras. Un saludo especial. Hoy nos acompaña, como siempre, un gusto saludar y dar la bienvenida a Angelito Dacey, La Gozadera, a Michelle, que ya pensamos que ya no la querían traer. Le enviamos un saludo a Michelle, qué bueno que ya nos acompañe. Hoy nos acompaña Sonido Hechicero, hoy está presente Sonido Pollo Mix. Le enviamos un saludo a toda la gente que poquito a poquito está llegando a bailar con nosotros, sí señor, y qué mejor. Vámonos con la primera salsita de la noche, la tenemos listo ya. Al compás del berraco para la gente que viene llegando a bailar con nosotros en esta nuestra intervención número 1. Para el patrón Don Ray, para el famoso Diego, Sonido Riley, de parte de Don Berna. ¡Vamos a bailar! La primera salsita de la noche, sabrosa, Claudio Soto y La Suprema. Cómo me gustas, cómo me encantas. La familia Rodríguez, San Miguel de Tongo. Ya llegó el camioncito y yo el consentido del rally. Ya llegó mi compadre en Acapulco. Y su secretaria. Ya tiene secretaria mi compadre. El Acapulco, André. Como me fascina, tú tienes tantos encantos. ¿Cómo dice? No ves lo que siento cuando yo estoy a tu lado. Y es que me gustas, hay en ti un no sé qué. Hay un algo en tus maneras. Te quiero por tantas cosas. ¡Vamos a la salsa! Me enloqueces, mi nena. ¡Oye! Ya llegó Leo. Los emperadores de la rumba, sí señor. ¡Ándale, video! Cuando tú sonríes, te notas tanto candor. Te ves tan divino. El Simón Bueno, la amistad latina. Lo que daría por tenerte entre mis brazos, brindarte todo mi amor. Te quiero por lo que eres, si cambias no sé qué haría. ¿Cómo dice? Y iniciamos, bienvenidos al Sabor Andrés. Cuides, escucha bien mi consejo. Aunque el mundo cambie, siempre se quiere lo bueno. Y en el amor debes de tener verdades. Mira que sabroso, bienvenidos Andrés. Calles al que te da su cariño, a ese hombre no le... Ya se abrió la rueda, ¿eh? Como me encanta, ¿Qué cosa? Ya llegó mi chamaco, el Boris, el Sammy, la banda del 12. como me Por Tanzania, equipo dicho que tenés. como me encanta. Y te lo canta Claudio Soto y La Suprema. Ahí. Ahí. ¿Cómo se llama? Como me encantas, como me encantas, como me encantas. Oye mujer, como me encantas. Mira que sabor. Tú me fascinas por tu belleza. Daría el mundo entero por tenerte entre mis brazos. Y dice. Como me encantas, como me encantas, Sabroso. como me encantas. Oye mujer, como me encantas. Hoy nos acompaña Jonathan Sansón. Saludos especial hoy. ¿Cómo dice? Para que gocen en Londres, Carlos Ibáñez y su gente. ¿Cómo se llama? Dice. Como me encantas, como me encantas, ¿Qué? como me encantas. Oye mujer, como me encantas. Tú me fascinas por tu belleza. Daría el mundo entero por
como dice. Bueno, Saludos para la banda de la Ermita en Zaragoza. bailes. Y está con nosotros, buenas noches. Berraco. Como me encantas, ¡Ana! como me encantas. Cuando sonríes, te ves tan divina. Como me encantas, oye mujer, como me encantas. Palpita mi corazón, ¿Qué cosa? por eso me encanta. Como me encantas, como me encantas. Berraco. Te quiero por lo que eres, por favor, nunca me engañes. Como me encantas, oye mujer, como me encantas. Aunque el mundo cambie, siempre se quiere lo bueno. Continuamos adelante, señoras y señores, la fiesta de mercado. Sonido Radio. Bueno, pues estamos en eso y la gente ya está bailando con nosotros. Esto se está poniendo poquito a poquito de agasajo, como no, en esta fiesta de mercado. Sonido Rally, sí señor, donde hemos venido a celebrar junto con ellos. Gracias por confiar en nosotros, por permitirnos hacer música en esta velada musical de hoy, como siempre, hoy por parte del Berraco. Gracias a toda la gente, pues linda, gozona y bailadora que viene a divertirse junto con nosotros, como siempre, a las páginas que nos hacen el favor de acompañarnos hoy, una vez más, Angelito Dacey, La Gozadera, sí señor, por supuesto, Producciones Gaster, sí, y la gente de Vivencias Sonideras, un saludo para ellos, qué bueno que nos están acompañando en esta noche especial, sí señor, en este sitio y en este lugar. Vámonos con este número sabroso que tenemos listo y preparado para seguir bailando al compás del Berraco de los Sonidos en México. Esta noche. Vamos a dedicárselo a Juanchito Palma, siempre con el Berraco, sí señor. Berraco. Sonido Sangre Colombiana. Ya llegó el Rábano, Cannabis, Acapulco, Checo y Elías. Berraco. Vamos a bailar sabroso. Ya presente el sonido Lázaro. Llegó la banda en la cabeza, Potrero y Zapalapa. Baile, Ya llegaron los hermanos Villar. ¿quién te diga? Unas palmas arriba. Así, así, así. Así se baila. Mira qué sabroso. Vamos a bailar. Escucha esto, grita. Vamos a bailar, vamos a bailar a la mitad del mundo. Este es el Berraco, señores, Andrés. Para el IGCM. Toda la banda hasta Kansas City, sí, señor. Mándale un berracazo. Berraco. Y
Y mis amigos de Producciones HM ya nos acompañan. Buenas noches. DJ Tosh. Ya llegó un sonido por la familia Chola Rea. Hoy nos acompaña la pequeña Andrea para la flaquita Norma. ¡Ana! Para la familia Izaga. Sensación latina. Todos bailan. ¡Qué bonito acordeón ecuatoriano, sí señor! Vamos a bailar, dice Leo. Los emperadores de la rumba. Mira, carnal, el abuelo del rey de la sensación. El festejado mexicano sonido rally. El berraco donde le vamos a bailar. ¿Cómo dice? Hoy nos acompañan mis amigos de sonido. Tylee. Saludos sinceros de mí. Ya llegan mis amigos a guardia del amigo. Ocholo, Hugo Villalobos, Víctor Rumbas, Armando. Para su esposa May. Ándale con sabor. Buena banda borrachota. Ándale un berracazo. Para la familia Izaga. Vamos a bailar, dice. Sensación latina. Todos bailan. Solo el acordeón. Saludos especial para el sonido Pollo Mix. Olmos Huevas, toda la banda, sí señor. ¡Allá! Último cachito del Ecuador. Al famoso bueno Palmas en el verano. Ya llegó la pandilla de antaño. Esta noche. Mi compadre en Acapulco y su secretaria. ¡Ay! Pinche desmadre hizo con su pastel, compadre. Vamos a bailar. Para Cayambe. Un abrazo. Para la familia Izaga. Mira qué sabor. Sensación latina. Todos bailan. Saludos para don Raimundo. El papá de los hoyitos, sonido rally, sí señor. Vamos a bailar, dice. ¿Cómo dice? Sigue suave, sigue suave, sigue suave. ¡Opa, que! ¡Ahí va! ¿Sale el sabor? Esta es la música que nunca Mira que se va a acabar por siempre. la fiesta en el Ecuador. Esta es tu canción. Ajá. Bien bonito, bien bonito.
Señoras y señores, bienvenidos. Saludos para los sagrados de Barranca. Ya llegaron mis ahijados. Sí, en esta noche especial. Estamos en nuestro segmento musical número 1. Ya llegaron mis ahijados, los sagrados de Barranca, sí señor. Allá nos vemos con ellos. Primeramente Dios se nos ofrece vida y salud en el mes de junio. Allá vamos a estar con ellos. Un saludo especial a mis ahijados, ya llegaron. Vámonos adelante, estamos en nuestro primer segmento musical de A Bailar y a Gozar con el berraco, sí señor, y qué mejor lo vamos a hacer de una manera sabrosa para la gente que hoy nos viene acompañando. Vamos a aventarnos la primera guaracha de la noche a cargo de los neutrales para la gente que pues ya hoy está presente con nosotros disfrutando, bailando y gozando en esta noche especial. Como lloré. Mucho. Vamos agarrando pareja. Esa bonita grabación se llama y nos dice: así son. Como lloré. Mucho. ¿Quién eres tú? La voz del barrio. ¿Quién eres tú? Para hacerme sufrir. Para el más sabroso, su chica, San Vicente, Chico Rapa. Y quédenme intranquilo. Vivencia sonidera de Izamaroga presente. Mándale un berraco. Quédenme intranquilo. Si a mi lado no. ¿Cómo dice? Y a pesar de todo yo sufro por ti. A pesar de todo me muero por ti. Mira que A pesar de todo yo sufro por ti. A pesar de todo me muero por ti. Tanto sufrimiento, tantas amarguras, tanta hipocresía y me muero por ti. Tanto sufrimiento, tantas amarguras, tanta hipocresía y llorando por ti. Vamos a bailar, dice. Mira que sabor. Así son toditas. Así son, ellas son así. Y dice: Así son, si la quieren mucho. saludos a la familia Ella Juárez. no te quiere. Ya llegó sonido a Nuevas Así son si le dan maltrato, así son si le dan cariño, así son y si no le dan, así son, así son, ¿Cómo dice? así son. ¿Cómo lloraba? ¿Cómo lloraba? Como lloraba, Oye, ¿por qué? por esa ingrata. La familia Pedraza se USA. Feliz cumpleaños para el Cano, sí señor. ¡Allá! Hoy nos acompañan los negros de Pensilvania. Ayúdame. La fiesta de Mexicano Sonido Rally. Mira que estamos. En el grito de la leche, Don Molele, Boris, Zócala y Osorio, Sur del San y la banda del 12. Tanzania. Así son toditas, así son, ellas son así, así son si la quieren mucho, Mira que así son, estamos. ellas no te quieren, así son si le dan maltrato, así son si le
dan Saludos cariño. para el sonido Frausto. Y si no, Familia Martínez nos acompaña. así son, así son, así son, así son. ¿Cómo lloraba? Como lloraba, como lloraba. Oye, ¿por qué? Por esa ingrata. Berraco. ¿Qué pasamos? Allá. Dios mío, ayúdame. Hoy nos acompaña mi amigo Mundo Mix. Saludos especial hoy, André. Berraco. Sabroso. Saludos para yo, para Lady, para Johncito. Banda Simo Berraca de corazón. Allá. Así son toditas, así son, ellas son así, así son, si la quieren mucho, así son, si le da cariño, así son, y si no le da, así son, y si no le dan, así son toditas, Ya se va. así son, Está agonizando. así son, así son, Ya se va. así son, así son, así son. Saludo especial para el Pingos, el Barrabás, el Gillo, la familia Narciso. Ya nos acompañan. Saludos desde la cabina ese día. Continuamos adelante, señoras y señores. Bienvenidos. Una noche de fiesta a los Reyes de Paz. El aniversario de Mexicano Sonido Rally. La participación de mi gran amigo, el abuelo del rock. La sensación, sí señor. El festejado, Don Raimundo, Carlos Miguel Diego. Sonido Rally. La presencia de la auténtica en México, sí señor. La voz del barrio. Bueno, pues estamos adelante con música. Y qué mejor vamos hacia adelante con lo que tenemos listo y preparado en la cabina. Y qué lindo recordar esas grabaciones que tenemos listo a cargo del maestro Germán Carreño. La noche es muy joven y poquito a poquito estamos pues alentando la pista, dando la bienvenida a toda la banda que hoy nos acompaña, que se ha reunido a festejar ese gran aniversario de Mexicano Sonido Rally. Gracias de verdad a todo el público que está presente bailando y gozando junto con nosotros en este segmento musical de hoy. Vamos a bailar este número. Saludos para mi canal Producciones. Ah, no, claro que sí, publicidades. El Johnny, ya le quiero cambiar el nombre. Un saludo a mi canal, el Johnny, que ya está presente con nosotros en este sitio y en este lugar. Vámonos, sí, porque llegó la salsa para bailar. Vamos a dedicarse en especial para Canito, el Güero, para el Cano, hasta Nueva York de parte del Titino, ándale. ¿Cómo dice? Vamos a bailar, dice. Levanta el ciño, ahorita te lo soy. Por favor, millonero. Paste una mañana
y llegó Gracias, Milloni. esa ilusión. Mira que se bonito. Me enamoré de tu mirada y me hechizaste bello amor. Amor. El famoso Simón Güero. Se ocupa mi santa Tina, sí, señor. Amor. ¿Cómo dice? Llenaste mi paz. Vamos a la salsa. Así me acabo de parar. Saludos para Axel, Daphne, Kikini, Norma. Esta noche. Y enamorado me quedé. ¿Cómo dice? De ti, mi corazón te lo entregué. Así, Ya llegó mi canal el más sabroso. así, Su china. bonito. Oye. La, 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 la. Vamos a bailar la fiesta de Maijado Rally. Pasan los días y los años, ¡Ánimo, Juanito! aumentando este amor por ti. Besos, caricias, mil abrazos. Y solo a Dios quiero pedir. ¡Mira qué sabroso es! Amor. ¡Vamos a bailar de seis! Mi vida cambió. Amor. Llenaste mi ¡Mira cómo dice! corazón. ¡Ana! La, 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 la. La banda de los flaquines. Ya llegó Wichito y el Max esta noche, Anthony. ¡Échale el sabor! Y enamorado me quedé de ti, mi corazón te lo entregué. ¡Mira cómo dice! Así, así, ¡Ahí va! ilusión. La, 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 la. Hoy nos acompaña Producciones HM, se la rifó con el baile, Producciones HM. Mándale un berracazo, Anthony. Pasan los días y los años, ¿Cómo dice? aumentando este amor por ti. Vamos a bailar de seis. Besos, caricias, mil abrazos. Y solo a Dios quiero pedir. ¿Qué cosa, mamá? Amor, que siempre tú estés. Amor, nunca te dejar. Mira qué sabroso, vamos a bailar de seis. Oye, La, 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 la. Y que este amor siempre esté bien, feliz, feliz. Mi corazón está en tu ser y por favor déjalo allí. venga ese piano. La voz del barrio. Óyelo tú. Berraco. Sigue el sabor, Anthony. No, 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 no. No me abandones, mi amor. Salud, organización Que Callejeros. te quiero. Dejando el huevo Santa María Zahuacán, sí, señor.
Ponte sabroso, mi vida. Vaya. Y dice... Continuamos adelante en la fiesta de mercado Sonido Rally. Nos acompañan la Yuli y la licenciada. Un saludo para ellas, sí señor. Ya llegó la Yuli y la licenciada, qué bárbara. La piel siempre tiene su valor. Lo importante. Vamos adelante con música. Sí señores, estamos en este set number 1. Ya bailar y a gozar con el berraco y vamos a chingarnos, yo creo unas 2 melodías, ustedes saben hasta donde nos alcanza para terminar nuestro, segmento número 1. Vamos a chingarnos una peruanita. Como me gustan estas guitarras sabrosas para la gente que hoy está presente con nosotros aquí en este lugar. Sí, vamos a bailar este número que tenemos listo ya. Al compás del berraco, ándale. Para dedicárselo para ese Diego, para Carlos, para el famoso Mickey, sí, porque se trajeron al berraco, sí señor. Vamos a bailar. Berraco. Guayaba, Perú, Sigüeno, Magali, la chaparrita del sabor, desde el Emiliano Zapata como siempre. Berraco. Guitarra. Dale con sabor. Berraco. ¡Sufre la guitarra! ¡Sabroso! ¡Vamos a bailar de sí! Se desmayó. Pobrecita, se desmayó. ¿Cómo dice? La banda de Kansas City. Para el IGCM, sí señor. Berraco.
Ya llegó mi canalito Dani Estrada. Ya llegó mi Piolín, mándale un berracazo, ándale. No, Dani, no. Mi canalito el famoso Scarface. La rinconada de Tepito, sí, señor. ¿Cómo dice? Ajá. Los hermanos Villardes de Potrero y Zapalapa. San Miguel de Otongo, saludos desde Aloy. ¿Cómo dice? Ese es el Casper, ¿no? ¿Dónde andas, Casper? Te ve. Te anda desmayando tu cámara. Entonces, ¿quién es esa? ¿Cómo dice? ¡Ah, no! Yo creo que ya está tomada o algo así. ¿Cómo dice? ¡Sabor! Y dice... ¡Chula la guitarra! Híjole, qué bonita grabación, rica y sabrosa para la gente que hoy está con nosotros. Donde tenemos un número más, viene la participación en el festejado de Miajao. Sonido Rally en esta noche especial. Cumbia, lejos de mi tierra. Recordarás que en el momento de partir, con el adiós, un tierno beso yo te di. Que lejos estoy de mi tierra y sin tu amor, en suelos planos sin hogar, sin oír tu voz. Bueno, pues jóvenes, vamos a terminar este segmento. Claro que sí, con toda la gente que nos viene acompañando aquí en este lugar, sí señor, amigos de esos.
Ahí tenemos, ya sabes que con cinta de aislar o cinta canela se resuelve todo. Ya sabes que con eso, se rompió un cable, ponle cinta, se madrió un bafle, ponle cinta. Con eso se resuelve todo con la cinta, así es que, pues si ya te falta cinta, aquí traemos, ¿verdad? Un saludo a mi canal de Gánster TV, que nos acompaña aquí en este lugar. Vamos a cerrar este segmento y lo vamos a hacer de una manera rica y sabrosa. Lo que tenemos en cabina, y vamos a cerrar con una de Colombia. Cómo me gusta esta cumbia, qué bonito acordeón, suavecito, pero como siempre muy guapachoso para que la gente baile y goce. Saludos a mi canal de Gánster TV, sí señora, las vivencias sonideras. Hoy nos acompaña también Angelito da Seila, Gozadera y Michelle. Un saludo con cariño para ellos que ya nos acompañan. Vamos a mirar. Vamos a bailar este chingado acordeón como me gusta para dedicárselo a mi canal el tal Tabo, que ya está presente con nosotros. Una grabación que inicia sabroso. Goza el acordeón, la media de ron, la cumbia de las cobras. Esta noche. Berraco. ¡Hueva Sarados y barrancas, mis ahijados, sí señor. La Ángela, la Lola, La Renata y la mamá de los bollitos, la Cristina de la Loma Bonita, sí señor. vamos a decir. Vamos a bailar, sí señor. Esta alegre cumbia que alegra los corazones, esta alegre cumbia que alegra los corazones. Las muchachas palotean al compás de los tambores, las muchachas palotean al compás de los tambores. Llevo mi pañuelón, llevo mi pañuelón, y en el bolsillo Llevo media de ron. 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 Leo. y en el bolsillo Llevo Emperadores de la rumba, sí señor. Llevo media de ron. El sabroso y su chinita. Ándale. Dale duro al acordeón. Con canillo para mi Dani Estrada. Ya llegó mi violín, el rey del FIFA. Ya te compraron el 2026. Qué bárbaro, Dani Estrada. Qué bárbaro. Súbele a la cumbia. Sabroso. Baile mi cumbia al son del paloteo, baile mi cumbia al son del paloteo, que viene la negra Julia bailando con su meneo, que viene la negra Julia bailando con su meneo. Llevo mi pañuelón, llevo mi pañuelón, y en ¿Cómo bolsillo, Llevo media de ron. y en el bolsillo, Llevo media de ron. y en el bolsillo, Llevo media de ron. y en el bolsillo, Llevo media de ron. Como me gusta el acordeón. Llevo media de ron. y en el bolsillo, Llevo media de ron. Sabor a cumbia, sí, señor. La media de ron. La cumbia de las obras, Andy. Mira cómo dice. Vamos a bailar. ¡Huepa aquí! baile mi cumbia al son del paloteo, baile mi cumbia al son del paloteo, que viene la negra Julia bailando con su meneo, que viene la negra Julia bailando con su meneo. Llevo mi pañuelón, Qué bonita cumbia, sí señor. y en el bolsillo, Llevo media de ron. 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 Échale con más sabor.
festejado Sonido Rally, sí señor. Esta noche, ¿cómo dice? Baile mi cumbia al ton del paloteo, baile mi cumbia al ton del paloteo, que viene la negra Julia bailando con su meneo, que viene la negra Julia bailando con su meneo. Llevo mi pañuelón, llevo mi pañuelón, y en el bolsillo Llevo media de ron, y en el bolsillo llevo media de ron, y en el bolsillo llevo media de ron, y en el bolsillo llevo media de ron. y en el bolsillo. Con cariño para la chaparrita del sabor. De parte del Guayaba, mándale un super racazo. Mira que se va mi cumbia. Mi compadre la Acapulco. Su secretaria. La próxima Échale, compadre Acapulco. Y en el bolsillo, A los heavy rockers, sí señor. y en el bolsillo, Llevo media de ron, y en el bolsillo, llevo media de ron, y en el bolsillo, llevo media de ron. y en el bolsillo. Señoras y señores, hemos llegado al final de nuestra participación. Number one, sí señor, en esta noche. Nosotros vamos a regresar en un ratito. Vamos a ir a visitar a la señora de los chicharrones preparados, porque me dijo, venga, Berraco, por favor, para que prueben mis chicharrones. Y vamos a ir con la señora de los chicharrones preparados, ¿cómo no? En esta gran ocasión. Vamos a dejarlos en buenas manos. La pura paz nunca vendrá. Vendrá cuando uno se muera. En este mundo lo mejor que vamos a tener es amistad. Señoras y señores, nos dejamos en buenas manos. Todo el mundo bajo el mando de Don Raimundo, sí señor. Vamos a dejarnos en buenas manos. La presencia del festejado de hoy, dejado. Los dejamos en la grata presencia ahora. Ahora con ustedes el festejado Sonido Rally. Aquí está.